Rektor Universitas Negeri Padang, beserta Senat Akademik Universitas Negeri Padang, memasuki auditorium. Hadirin dimohon berdiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Talatak puntiang di ulu, di bawah kumpalan tali, aso mulo kato dahulu, tigo limbago tarajalin. Partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang sarato rokok di timbakau. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang, tasabuik bamuluik manih, tapakai babaso baiak, muluik manih talempuang kato, baso baiak gulo di bibia, dalam bungka nan piawai, adaik banamo sopan santun. Talayang siriah jo pinang, taunjuak rokok di timbakau, talatak dalam carano, di tatiang janang tak bagawa, siriah sacabiak mintak dimakan, pinang sagatok mintak dikunyah, nak sanang hati rang nan basamo. Kini baitu hanyo lai, dek jalan alah dipaluangkan, dek tampek alah nan tasadio, mamintak kami kapado Bapak Rektor sarato jo rombongan kasadonyo, ayunlah langkah ka tampek acara, ka ganti salam bajawek tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.